បាទជំរាបសួរបាទសុខសប្បាយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានប្រធានបទបាទដូចបងប្អូនបានឃើញអញ្ចឹងការលើកទឹកចិត្តបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនជួយ like ជួយ share ម្នាក់មួយដើម្បីយើងចូលទៅលើប្រធានបទហ្នឹងហើយនឹងការចែករំលែកក្នុងថ្ងៃនេះបាទប្រធានបទនេះខ្ញុំគិតថាជាប្រធានបទមួយដែលបងប្អូនជាច្រើនចង់ឲ្យខ្ញុំលើកឡើងហើយជួយរត់ដំណោះស្រាយបាទពីព្រោះដូចបងប្អូនបានដឹងអញ្ចឹងមួយរយៈនេះមានបងប្អូនបាក់ទឹកចិត្តជាច្រើនបាក់ចំណុចចិត្តជាច្រើនអស់កម្លាំងចិត្តអស់នឹងការភាពជឿជាក់ទៅលើខ្លួនឯងដោយសារគាត់ជួបបញ្ហាជាច្រើនខ្សែទុនទៅលើអាជីវកម្មបញ្ហាបន្តខ្លួនបញ្ហាគ្រួសារបញ្ហាកន្លែងការងារបញ្ហាជាច្រើនចាស់ស្ដាយគឺមួយរយៈនេះតាំងពីបញ្ហាកូវីដកើតឡើងមកគឺគាត់បាក់ទំនុកចិត្តកាន់តែខ្លាំងបាក់ទឹកចិត្តកាន់តែខ្លាំងគេហៅថាអស់ជំងឺជឿជាក់ទៅលើខ្លួនឯងតែម្ដងបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមានការចែករំលែកដូចមានប្រធានបទ6បាទខ្ញុំបានមាន6បាទនៅក្នុងការលើកទឹកចិត្តខ្លួនឯងហ្នឹងខ្ញុំមាន6នៃការចែករំលែកក្នុងថ្ងៃនេះហើយខ្ញុំគិតថាប្រធានបទនេះនឹងជួយគាត់នៅដោះនឹងកលឹះគេហៅថានៅភាពដែលគាត់កំពុងតែបាក់ទំនុកចិត្តឬក៏គេហៅថា the black out របស់គាត់ហ្នឹងបាទកំពុងតែនៅក្នុងភាពលងឹតមួយដែលគ្មានដូចថាពន្លឺឬក៏មានភាពចាំងចាំងអ្វីមួយបាទពេលខ្លះយើងនៅក្នុងភាពលងឹតហ្នឹងក៏ល្អដែរដោយសារហេតុអ្វីគឺជាកលឹះមួយនៃការជំរុញទឹកចិត្តបាទហើយនៃការឃើញពន្លឺមួយដែរនៃការប្រៀបធៀបគ្នាតើកលឺពន្លឺនៃភាពជោគជ័យហើយនឹងកលឹះនៃភាពជោគជ័យវាខុសគ្នានៃភាពបរាជ័យឬមិនបាទយើងអាចត្រិះថឹងថ្លែងគ្នាបានអញ្ចឹងខ្ញុំមាន6ប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងទៅតាមម្ដងមួយមួយហើយខ្ញុំអត់ទាន់សម្រាយរហូតដល់វីដេអូនឹងចប់ហើយដូចខ្ញុំបានតែងតែលើកឡើងអញ្ចឹងគឺបងប្អូនគួរឡើយ like share វីដេអូនេះអាចនិយាយថាជួយទៅដល់បងប្អូនតៃទៀតដែលគាត់បានចូលមើលក្រៅក្នុងវីដេអូខាងក្រោយគាត់អាចដឹងបាទហើយគាត់អាចបានឮទៅលើគេហៅថាការចែករំលែកនៃការជួយលើកទឹកចិត្តរបស់គាត់ឲ្យគាត់នឹងខ្លាចទៅជាមនុស្សមួយដោយមុនឬក៏មនុស្សដែលកំពុងគេថាបាក់ទំនុកចិត្តខ្លាំងឲ្យគាត់ខ្លាំងទៅវិញហើយឬក៏គាត់កំពុងតែទុំខ្សោយនៅអ្វីមួយគាត់អាចជាកលឹះមួយនៃការដោះបញ្ហាវិធានបទនេះគឺមិនមែនជាវិធានបទយ៉ាថ្មីប៉ុន្តែគឺជាវិធានបទមួយដែលបងប្អូនគួរឡើយយកចិត្តទុកដាក់បំផុតបាទពិសេសអ្នកដែលកំពុងតាមដានបាទខ្ញុំគិតថាវិធានបទនេះគឺបងប្អូនគួរឡើយយកចិត្តទុកដាក់ខ្លាំងមែនតើពីព្រោះមនុស្សដែលបាក់ទឹកចិត្តគេហៅថាអមទៅជាមួយ depression ណាហើយជាមួយបាក់ទឹកចិត្តហ្នឹងណាគឺបញ្ហាខ្លាំងមែនតើអ្នកដែលមិនដែលធ្លាប់បាក់ទឹកចិត្តក៏មិនយល់ពីបញ្ហាហ្នឹងឯងបាទអញ្ចឹងមិនពេលខ្លះអ្នកខ្លះគិតថាប្រធានបទនេះមិនគួរខ្ញុំបើចំពោះខ្ញុំខ្ញុំគិតថាប្រធានបទនេះមិនគួរឡើយមើលម្លងបាទទៅលើប្រធានបទអីផ្សេងផ្សេងរបស់ខ្ញុំគួរឡើយបាទថាបងប្អូនមិនពេញចិត្តឬក៏ទៅលើប្រធានបទដែលខ្ញុំនិយាយឬក៏ការស្ដាប់ទៅមិនសូវល្អបងប្អូនអាចមើលម្លងមែនតើប្រធានបទមួយនេះមិនគួរឡើយមើលម្លងទេហើយដូចតែខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងដោយសារប្រធានបទនេះចាស់ស្ដាយមនុស្សដែលកំពុងតែជួបបញ្ហាហ្នឹងចង់ជួប 80-90% ចំពោះមុខចោះយើងមើលម្លងវាមិននេះហើយដែលខ្ញុំថាយើងមិនគួរឡើយមើលម្លងអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មួយបាទឧទាហរណ៍ថាឥឡូវខ្ញុំនៅក្នុងមួយចំណុចនៅក្នុង6របស់ខ្ញុំនៅក្នុងកွန်ចង់ការចាំលែកក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនិយាយពីចំណុចទី1ហើយនិងចំណុចទី6សិនចំណុចទី1ដែលខ្ញុំបានកត់ទុកនោះគឺគំនិតមិនគួរឲ្យជឿប៉ុន្តែគួរឲ្យខ្លាចអញ្ចឹងខ្ញុំចង់លើកឡើងមកវិញតើមានន័យថាដូចម្ដេចគំនិតមិនគួរឲ្យជឿតែគួរឲ្យខ្លាចបងប្អូនស្ដាប់ទៅគឺថាដូចយើងឆ្កងបាទមានន័យថាដូចម្ដេចគំនិតមិនគួរឲ្យជឿហើយគួរឲ្យខ្លាចបាទពីព្រោះពេលខ្លះបងប្អូនអត់យល់ពីខ្លួនឯងអញ្ចឹងអាគំនិតដែលគាត់គិតនោះពេលខ្លះគាត់កំពុងតែងប់ងល់ទៅលើគំនិតរបស់គេហើយខ្វែងគំនិតរបស់គេដែលគាត់យកមកដាក់ខ្លួនឯងអានេះគឺជាគំនិតគួរឲ្យខ្លាចមួយដែលគាត់ខ្លួនឯងមិនច្បាស់ខ្លួនឯងហើយនឹងធ្វើឲ្យគាត់បាក់ទំនុកចិត្តចំណុចទី6របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយញ៉ត់តបានលើកឡើង2 3 4 5ឯងខ្ញុំលើកដល់ខ្ញុំលើកតែលេខ1ហើយ6ឯងឈួតពេលខ្លះល្អបាទតើមានន័យថាម៉េចឈួតពេលខ្លះល្អខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មួយដូចវីដេអូឥឡូវហ្នឹងអញ្ចឹងនេះគឺជាវីដេអូមួយគេថាគួរឲ្យ100អ្នកគឺលើ100អ្នកគួរឲ្យ share ហើយគួរឲ្យ like ជួយគួរឲ្យ comment ពីព្រោះហេតុអ្វីមនុស្សកំពុងតែមើលអ្នកដែលកំពុងតែតាមដានអ្នកដែលកំពុងតែវិភាគអ្នកដែលកំពុងតែជា fan ឬក៏ fan របស់ខ្ញុំក៏ដោយសិតតែដឹងពីបញ្ហាមនុស្សដែលកំពុងតែជួបវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចទាំងមូលឬក៏វិបត្តិផ្ទាល់ខ្លួនឬក៏បញ្ហា depression ផ្ទាល់ខ្លួនឬក៏បញ្ហាបាក់ទំនុកចិត្តផ្ទាល់ខ្លួនឥឡូវណាច្រើនអ្នកដឹងទាំងអស់ឮដឹងហើយ
ប៉ុន្តែមិនសូវចែកម្លែកទៅរឿងបញ្ហាឡឡបាទនឹងមិនខ្ញុំដាក់ថាពេលខ្លះឈ្គោះឈ្គោះច្រឡំបាទឈ្គោះឈ្គោះពេលខ្លះឡបាទហើយដើម្បីបើមានន័យថាពេលខ្លះឈ្គោះឈ្គោះឡនឹងក៏អមយងទៅជាមួយពាក្យស្លោករបស់ខ្ញុំធ្វើឈ្គោះឲ្យធ្វើល្ងងតើខ្លួនឯងចេះកុំធ្វើចេះបើខ្លួនឯងល្ងងមានន័យថាម៉េចពេលខ្លះយើងឆ្លាតពេកគេថាយើងល្ងងពេលខ្លះយើងល្ងងពេកគេថាយើងកាន់តែល្ងងយល់ពីអ្វីខ្ញុំនិយាយបងប្អូនអ្នកកំពុងតាមដានបាទដើម្បីខ្ញុំចូលឲ្យស៊ីចម្រៅទៅលើប្រធានបទ1ដល់ចំណុចទី6ហើយខ្ញុំនឹងចូលទៅក្នុងប្រធានបទទី1វិញគំនិតមិនគួរឲ្យជឿប៉ុន្តែគួរឲ្យខ្លាចបាទអញ្ចឹងឥឡូវចំពោះមុខគឺតើបងប្អូនស្ដាប់ខ្ញុំតើហើយស្ដាប់ខ្ញុំឮច្បាស់ទេបាទបើច្បាស់សូមសេយ៉ាម្នាក់មួយហើយសូមឡាយសូមแชร์ម្នាក់មួយហើយសូមចុចតំអាប់ឬក៏បេះដូងមួយបានច្រើនមួយដើម្បីខ្ញុំនឹងថាបងប្អូនកំពុងតែមើលនឹងកំពុងតែត្រៀមស្ដាប់ទៅលើចំណុចសំខាន់ដែលខ្ញុំចង់ចែករំលែកក្នុងថ្ងៃនេះបាទអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាវាសំខាន់ណាស់វីដេអូនេះគឺសំខាន់មែនតើអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានលើកឡើងអញ្ចឹងអ្នកដែលកំពុងតែមើលគួរឲ្យ share ឲ្យបានច្រើនបាទពិតព្រោះទាំងខ្ញុំទាំងគេក៏ធ្លាប់បាក់ទំនុកចិត្តខ្ញុំធ្លាប់បាក់ទំនុកចិត្តខ្លាំងមែនតើបញ្ហាផ្លូវចិត្តមិនមែនជាបញ្ហាមួយដែលជារឿងនៃសោតទេហើយគុំសោចំអកទេពីបញ្ហាផ្លូវចិត្តនេះគឺខ្ញុំចង់ប្រាប់ថាវា dangerous មែនតើវាខ្ញុំអត់ដឹងថាប្រាប់ពាក្យអីឲ្យដែរសម្រាប់ថាវាសំខាន់ហើយវាហានិភ័យខ្លាំងមែនតើណាសម្រាប់ទៅលើម្ចាស់អាជីវកម្មសម្រាប់ទៅលើសម័យខ្លួនបុគ្គលទៅលើគេហៅថាបញ្ហាគ្រួសារបញ្ហាមនុស្សជុំវិញខ្លួនមិត្តភក្តិពួកម៉ាក់ទាំងអស់បាទគឺជាបញ្ហាសំខាន់មែនតើអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានលើកឡើងអញ្ចឹងខ្ញុំចូលប្រធានបទទី1បាទចំណុចមួយប្រធានបទការលើកទឹកចិត្តចំណុចមួយនៃការដោះដំណោះស្រាយហើយគឺជាការចែករំលែកមួយនៃការដោះបញ្ហាហើយអ្វីមនុស្សបាក់ទឹកចិត្តមនុស្សបាក់ទឹកចិត្តដោយសារដូចខ្ញុំបានលើកឡើងចំណុចទី1ចឹងគំនិតមិនគួរឲ្យជឿប៉ុន្តែគួរឲ្យខ្លាចហើយអ្វីបាទខ្ញុំចង់និយាយចឹងពេលខ្លះរឿងដែលគេនិយាយមកនោះមិនគួរឡើយគេហៅថាគាត់គួរឡើយបញ្ជាដល់គាត់ដល់ថ្នាក់នឹងសោះតែគាត់យកដាក់ខ្លួនឯងគេថាគាត់យករឿងគេយកជារឿងខ្លួនឯងនោះរហូតទៅដល់គេហៅថាគួរឲ្យខ្លាចមែនតើគាត់យកមកដាក់ខ្លួនដូចជាគាត់នឹងជាគេមានន័យថាបញ្ហា depression មិនមែនជារឿងគាត់ទេតែគាត់ចូលតួជាអ្នកដែលគេកំពុងដើរតួទៀតមានន័យថាអ្នកដែលកំពុងតែលេងរឿងគេយំតាមមួយម៉ោងគឺគេយំតាមមួយផ្លែដែលយើងកំពុងមើលតែយើងអ្នកតាមដានរឿងយំផងស្រែកផងអំតតខ្លួនផងបោកខ្លួនផងអញ្ចឹងអានេះគឺជាបញ្ហាមួយដែលគេហៅថាគាត់មើលខុសគាត់គិតខុសគាត់អាចអនុវត្តខុសដូចតែឥឡូវអញ្ចឹងគាត់គួរឲ្យគិតពីបញ្ហានៃការ share វីដេអូនេះអាចតែបានចាំតែគាត់ថាអត់ទេពីព្រោះរឿងហ្នឹងពេលខ្លះគាត់ចង់មើលម្លងពីព្រោះបញ្ហាដូចខ្ញុំបានតែលើកឡើងអញ្ចឹងទៅលើបញ្ហារបស់ខ្ញុំផ្សេងៗឬក៏បញ្ហាដែលខ្ញុំតែការតែលើកឡើងមកជាដំណោះស្រាយរឿងជាដំណោះស្រាយគាត់មិនសូវបានចែករំលែកទេតែបើរឿងពីរឿងពេលខ្លះជារឿងមិនមែនជារឿងដែលល្អគឺគាត់ចែករំលែកជាច្រើនគាត់ share ក៏ច្រើនហើយបើរឿងហ្នឹងគាត់មានន័យថាកើតឡើងនៅក្នុងខ្លួនគាត់ពេលខ្លះគាត់អត់ចង់ស្ដាប់យើងកំពុងតែនិយាយឬក៏ស្ដាប់ខ្ញុំកំពុងតែតាមដាននេះហេតុអីគាត់អត់ចង់ទទួលយកការពិតអញ្ចឹងខ្ញុំសួរថាតើជាការគិតវេះនេះជាដំណោះស្រាយមួយជួយដល់គាត់នឹងការគិតវេះហើយអាចធ្វើឲ្យគាត់ជាមនុស្សមួយបកមកជាចំណុចខ្លាំងដូចមុនដែរឬអត់អត់ទេដោយសារគាត់ចេះតែគិតវេះមានន័យថាគាត់មិនព្រមអនុវត្តខ្លួនឯងឬក៏អភិវឌ្ឍខ្លួនឯងឲ្យកាន់ទៅជំនឿមួយទៀតឲ្យខ្លាំងទេនេះហើយដែលជាកំណត់មួយដែលមិនគួរឲ្យជឿប៉ុន្តែគួរឲ្យខ្លាចដោយសារហេតុអីវាមិនគួរឲ្យ affected ទៅដល់ថ្នាក់នឹងដល់គាត់សោះប៉ុន្តែគាត់ធ្វើខ្លួនឯង affected មែនតើទៅលើពាក្យដែលគេនិយាយហ្នឹងឬក៏ពាក្យដែលគេវាយប្រហារហ្នឹងឬក៏ពាក្យដែលគេចោទយើងហ្នឹងឬក៏ពាក្យដែលគេដាក់មកយើងហ្នឹងយើងយកមកដាក់ខ្លួនឯងធ្វើយើងបាក់ទំនុកចិត្តតាមគេដែរបាទមនុស្សបាក់ទឹកចិត្តព្រោះដាក់កិលេសនឹងមិនយល់ពីសិលធម៌ជាប់មិនតិចតែបានប្រាក់ច្រើនណងៃបាទត្រឹមត្រូវបងបាទសំទោសផងសាខ្ញុំអាន comment ពីចម្ងាយមើលមិនសូវបានចិត្តដល់ពេលហើយណាមួយវាផ្លាមើលទៅវាស្អាតអត់អស់បាទចំណុចទី2ចំណុចទី2គិតដោយប្រុងប្រយ័ត្នហើយតែងតែគិតហើយតែងតែពិនិត្យមើលខ្លួនឯងជានិច្ចមានន័យថាម៉េចអញ្ចឹងទី1គំនិតមិនគួរឲ្យជឿប៉ុន្តែគួរឲ្យខ្លាចចំណុចទី2គឺគិតដោយប្រុងប្រយ័ត្នហើយតែងតែពិនិត្យមើលខ្លួនឯងជានិច្ចមានន័យថាម៉េចមានបងប្អូនជាច្រើនអូខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ទៅលើបញ្ហាហានិភ័យទៅលើអាជីវកម្មជាម្ចាស់អាជីវកម្មចុះថ្នាក់ក្រោមរបស់គាត់ឬក៏ក្រុមការងាររបស់គាត់បានលើកជាឯកសារមួយឲ្យគាត់មិនដែលបានមើលឬក៏គាត់ទុកចិត្តគេឬក៏គាត់ទុកចិត្តជំនួយការឬក៏គាត់ទុកចិត្ត CEO ឬក៏ទុកចិត្តអ្នកណាមួយនៅក្នុងក្រុមហ៊ុននោះដែលគាត់មិនបានមើលខ្លួនឯងគាត់គ្រាន់តែសញ្ញាក្នុងនាមគាត់ជាអគ្គនាយកឬក៏ក្នុងនាមគាត់ជាអគ្គនាយកឬអគ្គនាយិកាណាមួយបាននៅក្នុងក្រុមហ៊ុនណាមួយបាទអញ្ចឹងគឺគាត់តែមើលគាត់គ្រាន់តែសញ្ញាយកដល់ពេលហើយក្នុងហ្នឹងគាត់មិនបានឯកភាពទេការពិតគឺគេគិតជួគាត់ទាំងអស់ដោយសារភាពគេហៅថាខ្វះខាតរបស់គាត់ដែលគាត់មើលម្លងអញ្ចឹងគឺធ្វើឲ្យគាត់បាក់ទឹកចិត្តមួយគេគាត់ថាគាត់អត់មានមនុស្សដែរទុកចិត្តបានសោះ
គាត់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 គាត
ះខាតនេះហើយវាបកទៅលើកម្លាំងបាក់កម្លាំងចិត្តបាក់ទំនប់ចិត្តទៅលើបញ្ហាផ្សេងៗពីព្រោះបងប្អូននឹងឃើញពីចំណុចខ្វះខាតរបស់បងប្អូនហើយបងប្អូនស្ដាប់ទៅថាតើមានអ្វីពាក់ព័ន្ធទៅលើកម្លាំងចិត្តហើយនឹងការលើកទឹកចិត្តលោកញ៉ាហេតុដូចបានលោកញ៉ាលើកទៅលើប្រធានបទដោយសារនេះគឺជាកន្លឹះខ្វះខាតដែលអាចទាញគាត់ទៅលើរហូតបាក់ទឹកចិត្តមនុស្សបាក់ទឹកចិត្តដោយសារឯងខ្ញុំនិយាយស្រួលស្ដាប់អត់លុយខ្សែទុនកង្វះខ្វះខាតមនុស្សជុំវិញខ្លួនអត់អាច support ឬអាចជួយដំណោះដោះស្រាយទៅលើមនុស្សជុំវិញខ្លួនបានក្នុងនាមជាមេគ្រួសារមិនអាចជួយគ្រួសារខ្លួនឯងបាននេះជាគំនិត2ដែលការដាស់តឿនអារម្មណ៍របស់គាត់ដែលខ្ញុំបានលើកឡើងមកនេះគិតឲ្យប្រុងប្រយ័ត្នហើយមើលខ្លួនឯងឲ្យច្បាស់តើនឹងជាបញ្ហារបស់យើងតើយើងគួរតែដោះឬក៏យើងគួរទប់ស្កាត់ឬក៏យើងគួរឡាជួយជំរុញតឬក៏គួរឡើយគិតម្ដងទៀតដើម្បីគេដោះបញ្ហាហ្នឹងបាទចំណុចទី3អញ្ចឹងខ្ញុំអានចំណុចទី1ចំណុចទី2ចំណុចទី3ចំណុចទី1គឺគំនិតមិនគួរឲ្យជឿប៉ុន្តែគួរឲ្យខ្លាចគំនិតទីចំណុចទី2គិតដោយប្រុងប្រយ័ត្នហើយតែងតែពិនិត្យមើលខ្លួនឯងចំណុចទី3គិតកៅប្រអប់ហើយគិតវែងឆ្ងាយទៅអនាគតមានន័យថាដូចម្ដេចមនុស្សបាក់ទំនុកចិត្តខ្លាំងដូចឥឡូវនឹងបញ្ហាចឹងដោយសារហេតុអីគាត់គិតខ្លីហើយគុំបន្ទោសគេបងប្អូនខ្ញុំចង់បញ្ជាក់មកវិញថាហើយគុំតន់អាសោយគេបងប្អូនពេលបងប្អូនមិនតន់ដឹងខ្លួនឯងទាំងយើងទាំងគេទាំងខ្ញុំខ្លួនឯងអានេះគឺជាបញ្ហាគ្រប់ឆ្លងកាត់លើខ្លួនខ្ញុំដែលជាដំណោះស្រាយដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំបាក់ទឹកចិត្តដែលជាបញ្ហាមានន័យថាជាដំណោះស្រាយជួយឲ្យខ្ញុំលើកទឹកចិត្តខ្លួនឯងវិញហើយក៏ជាបញ្ហាមួយមុននឹងខ្ញុំបានដឹងស្វែងយល់នោះជាបញ្ហាដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំបាក់ទឹកចិត្តចាំមានន័យអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងពេលខ្លះបងប្អូនអាចបានគិតវែងទេបងប្អូនបានគិត outside the box ទេឧទាហរណ៍មួយបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចទៅលើបញ្ហា covid មួយរយៈនេះបងប្អូនបាក់ទឹកចិត្តខ្លាំងណាស់ហើយអ្នកណាក៏គេថាអ្នកណាក៏គេដឹងអ្នកណាក៏គេឮអ្នកណាក៏មានបញ្ហាគេកាត់ឡើងគឺដោយសារ covid ដោយសារហេតុនេះគាត់ធ្វើអត់បានដោយសារគាត់ឃើញគេធ្វើអញ្ចឹងហើយឮគេថាហើយឃើញគេធ្វើដូចចឹងដែរតែធ្វើមិនបានហ្នឹងក៏គាត់ធ្វើអត់ដូចគេដែរហើយក៏គាត់អត់ព្រមធ្វើដូចគេហើយក៏គាត់អត់ព្រមធ្វើទៅអ្វីដែលគាត់ចេះដែរមានន័យថាដូចម្ដេចមានន័យថាគាត់ឮគេថាដូចម្ដេចក៏តាមហ្នឹងហើយក៏ធ្វើតែប៉ុណ្ណឹងអានឹងគឺជាចំណុចមួយដែលខ្វះខាតធ្វើឲ្យគាត់នឹងគិតអត់វែងឯងគាត់គិតអនាគតតើអនាគតអាចផ្លាស់ប្ដូរបានទេអនាគតពាក្យថាអនាគតគឺវែងឆ្ងាយបងប្អូនបាទគឺគាត់គិតតែគេហៅថា currently មានតែបច្ចុប្បន្នភាពឥឡូវនឹងក៏ដល់ទោះបងប្អូនគេហៅថាអ្នកខ្លាំងគេដោះបញ្ហាចំពោះមុខនឹងទទួលស្គាល់តែបងប្អូនពេលដែលបងប្អូនសម្រាប់ចិត្តដោះបញ្ហាចំពោះមុខគឺត្រូវតែដោះឲ្យអស់ដើម្បីទៅបន្ទាប់មិនមែនដោះបញ្ហាចំពោះមុខគ្រាន់តែនិយាយប៉ុន្តែបានអនុវត្តនឹងក៏ជាបញ្ហាមួយធ្វើឲ្យបងប្អូនបាក់ទំនុកចិត្តដែរហេតុអ្វីមកខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងបងប្អូនមិនចេះដោះបញ្ហាចេះតែកើនឡើងអាកើនឡើងបញ្ហានឹងធ្វើឲ្យបងប្អូនចេះថានឿយហត់ទៅយ៉ាងយូរយូរទៅគេហៅថាធុញយូរយូរទៅលែងចង់ដោះមានន័យថានឿយមែនតើលែងចង់ធ្វើអាហ្នឹងនេះបញ្ហាខ្លះអាជីវកម្មខ្លះត្រូវចំណុចត្រូវជំនាញរបស់អ្នកនឹងប៉ុន្តែដោយសារក៏អត់ចេះគ្រប់គ្រងស្ទេអារម្មណ៍របស់គាត់ខ្លួនឯងគាត់លះបង់អាជំនាញរបស់គាត់ទៅក្តោបគេហៅថាទឹកដបអាជីវកម្មទៅលើអ្វីដែលមានជំនាញរបស់គាត់វិញមានន័យថាគាត់កំពុងតែចាញ់បោកទីផ្សារទៅលើចំណុចអ្វីមួយដែលគេឃើញទីផ្សារដើរខ្លាំងតែដល់ពេលខ្លួនឯងដឹងថាខ្លួនឯងចេះដើរទីផ្សារហ្នឹងបានខ្លាំងដូចគេអត់ដោយសារគាត់បានចោលជំនាញចំណេះរបស់គាត់បាត់ទៅហើយបាទនោះគឺជាបញ្ហាខ្លាំងមែនតើលុយមិនមែនជាបញ្ហាទេតែអត់លុយទើបជាបញ្ហាបាទចាស់ដែរបងខ្ញុំឃើញគេនិយាយចំច្រើនមែនតើអ្នកដូចខ្ញុំមិនដឹងថាបងកំពុងតែនិយាយហ្នឹងក៏កំពុងតាមដានហ្នឹងក៏ដូចគ្នាដែរគេថាអត់លុយជាបញ្ហាត្រឹមត្រូវមានលុយក៏ជាបញ្ហាអត់លុយក៏ជាបញ្ហាអ្វីក៏ជាបញ្ហាដែរបើបងអូនមិនចេះដោះបញ្ហាអ្វីក៏ជាបញ្ហាដែរបាទត្រូវចាំពាក្យរបស់ខ្ញុំបើបងអូនមិនចេះដោះបញ្ហាអ្វីក៏ជាបញ្ហាដែរមានលុយឬក៏មិនមានលុយគឺបញ្ហាទាំងអស់ហេតុអ្វីគឺបងអូនអាចចេះលើកទឹកចិត្តខ្លួនឯងហើយខ្ញុំឃើញមួយរយៈនេះពីមុនមានឃើញសោះបងជាច្រើនក៏បានគេហៅថាឡើងទៅជាវាគ្មិនក៏បានយកវិភាគក៏បានគេហៅថាលើកជា case study លើកជាកូកាជាច្រើនចំណុចដើម្បីជួយលើកកម្លាំងចិត្តទៅដល់យុវជនយុវវ័យឬក៏ដល់ម្ចាស់អាជីវកម្មឬក៏អ្នកដែលមិនយល់ពីអាជីវកម្មដើម្បីលើកទឹកចិត្តគាត់ឲ្យគាត់គិតអីថ្មីថ្មីឲ្យគាត់មានគំនិតអីថ្មីថ្មីឲ្យដាស់តឿនអារម្មណ៍ពួកគាត់នឹងការបង្កើតអាជីវកម្មពីព្រោះអាជីវកម្មមិនមែនបើកថ្ងៃហ្នឹងហើយបិទស្អែកទេអាជីវកម្មក៏ដូចជីវិតយើងដូចជាអនាគតមួយអញ្ចឹងគឺដើរទៅវែងឆ្ងាយហើយគឺក៏មានជួបបញ្ហាជាច្រើនគឺជាអាជីវកម្មគឺហៅថា
basic នៅក្នុងអាជីវកម្មគឺយើងក៏ទទួលទៅលើបញ្ហាហ្នឹងហើយក្នុងនាមយើងជាម្ចាស់អាជីវកម្មយើងទទួលស្គាល់នឹងការដោះបញ្ហាហ្នឹងបាត់ទៅហើយបានយើងសម្រេចចិត្តនឹងការបង្កើតអាជីវកម្មតែបើយើងអត់យល់ពីបញ្ហាហ្នឹងទេគឺបញ្ហាហ្នឹងទៅជាបញ្ហាទំនុកចិត្តឬបញ្ហាបាក់ទឹកចិត្តទាំងអស់បាទចំណុចទី4នេះគឺជាចំណុចដែលខ្ញុំតែងតែចង់និយាយមនុស្សចូលចិត្តធ្វើអ្វីដែលងាយស្រួលគេចូលចិត្តធ្វើអីប្រហែលគេចូលចិត្តធ្វើយ៉ាងស្រួលស្រួលហ្នឹងបាទសួស្តីសួស្តីក្មួយសួស្តីបាទអញ្ចឹងខ្ញុំប្រាប់បួនចំណុចបាទទីមួយខ្ញុំអានចំណុចសាឡើងវិញចំណុចទី1កំណត់មិនគួរឲ្យជឿប៉ុន្តែគួរឲ្យខ្លាចបាទបើអ្នកដែលកំពុងតែទៅចូលមើលកុំភ្លេចតាមដានវីដេអូនេះ Share វីដេអូនេះសាឡើងវិញដើម្បីតាមដានពីចំណុចផ្ដើមរហូតមកដល់ចំណុចទី4នេះចំណុចទី2គិតដោយប្រុងប្រយ័ត្នហើយតែងតែពិនិត្យមើលខ្លួនឯងចំណុចទី3គិតក្រៅប្រអប់ហើយគិតឲ្យវែងឆ្ងាយទៅអនាគតចំណុចទី4មនុស្សមិនចូលចិត្តធ្វើមនុស្សចូលចិត្តធ្វើអ្វីដែលងាយស្រួលបាទមនុស្សចូលចិត្តធ្វើអ្វីវិញដល់គឺងាយស្រួលដូចឥឡូវគាត់បាក់ទំនុកចិត្តដោយសារហេតុអីគាត់គិតស្រួលពេកគាត់ធ្វើស្រួលពេកដល់ពេលគេធ្វើអីរឿងពិបាកមកគាត់ទទួលយកបានបញ្ហាផ្លូវចិត្តបាក់ទំនុកចិត្តខ្លួនឯងដូចឥឡូវខ្ញុំគាត់មានផែនការទៅលើអាជីវកម្មឯងគាត់ថាអាជីវកម្មគឺខ្សែទុនដោយសារហេតុអីដោយសារកូវីដកាប៉ិតមិនមែនកូវីដតែមកមួយផ្នែកទេបញ្ហាខ្សែទុនដោយសារការគ្រប់គ្រងរបស់ម្ចាស់អាជីវកម្មដោយសារសម័យខ្លួនរបស់គាត់ដោយសារធនធានមនុស្សរបស់គាត់មិនមែនតែមួយផ្នែកកូវីដហ្នឹងទេខ្ញុំអត់ដឹងថាហេតុអ្វីបងប្អូនជាច្រើនលើកលែងគេហៅថាជាលែងមួយបាត់ទៅហើយឥឡូវហ្នឹងពីព្រោះបញ្ហាគុំ2ឆ្នាំហើយហើយមិនមែនបងប្អូនដឹងណាបងប្អូនដឹងហើយឮហើយហេតុអីបានទឹកតែមិនទាន់ក្រោបទៀត2ឆ្នាំក្រោយទៀតហើយបាទជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចង់បានអ្វីដែលងាយស្រួលពេកហើយបើគេបកគលអ្វីដែលងាយស្រួលពេកហ៎បងប្អូនកាន់តែស្រួលពេកកាន់តែគេហៅថាស្មាតូយើងសួរស្ដាប់កាន់តែខ្ជិលពេលកាន់តែខ្ជិលពេលដែលគាត់ជួបបញ្ហាមួយគាត់បាក់ទំនុកចិត្តខុសពីមនុស្សដែលធ្លាប់ដោះបញ្ហាហ្នឹងគឺគាត់ធ្លាក់ពី100មកដល់0ណាបើមនុស្សធ្លាប់ជួបបញ្ហាហ្នឹងជាច្រើនដងគឺគាត់ដោះយ៉ាងច្រើនធ្លាក់បាក់ទំនុកចិត្តអីអស់ហើយ10-20%តែនេះអត់ទេមិនមែនតែ10-20%ទេបើគាត់ជួបបញ្ហាវិញគឺគាត់ធ្លាក់ពី100ដល់0ពី0ដកដល់0ទៀតដក0នេះមិនយល់ដក100វិញទៀតដោយសារហេតុអីហ៎គាត់មិនដែរជួបបញ្ហាហ្នឹងដល់ពេលគាត់ជួបក៏អត់ចេះហើយដោយសារគាត់អ្វីចាំពីអើយមកគាត់មិនដែរឆ្លងកាត់បញ្ហាគាត់តែតែភាពងាយស្រួលរបស់គាត់តែតែគេហៅថាអោធ្វើអីបានហ្នឹងបានដោយងាយស្រួលបានដោយគេហៅថាស្រេចតែចិត្តបាទអញ្ចឹងគឺជាកង្វះខ្វះខាតមួយរបស់គាត់ដែរនឹងគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយនេះគឺជាចំណុចដែលជួយទប់គាត់កុំឲ្យបាក់ទំនុកចិត្តទៅលើអាជីវកម្មកុំឲ្យបាក់ទំនុកចិត្តទៅលើបញ្ហាគ្រួសារកុំឲ្យបាក់ទំនុកចិត្តក្នុងនាមយើងជាសិស្សច្បងឬក៏ជាមេគ្រួសារឬក៏ជា leader of the house ឬក៏ជា leader of the company មួយបាទចំណុចទី5បើសិនជាអ្នកសម្រាប់ចិត្តផ្លាប់ដូរអ្វីនៅផ្លាប់ដូរទៅតាមអ្វីដែលបងប្អូនសម្រាប់ចិត្តមានឯឧទាហរណ៍មួយបើបងប្អូនគិតចំណុចថាមានដំណោះស្រាយដំណោះស្រាយវានឹងអាចមានតែបើបងប្អូនគិតថាវាគ្មានដំណោះស្រាយអ្វីក៏ដោយក៏មិនមែនជាដំណោះស្រាយរបស់បងប្អូនដែរពីព្រោះបងប្អូនគិតហើយទៅហើយថាវាគ្មានជាវាគ្មានដំណោះស្រាយដោះនៅបញ្ហាហ្នឹងហើយពេលដែលបងប្អូនគ្មានដំណោះស្រាយដោះនៅបញ្ហាហ្នឹងគឺបងប្អូនអីគេទៀតដែរបាក់ទឹកចិត្តទៀតដែរបាទអ្វីក៏ដោយក៏លើកទឹកចិត្តបាក់ទឹកចិត្តដល់ពេលគេលើកទឹកចិត្តមិនគួរឡើយទទួលអត់ព្រមទទួលរបស់គេដូចឧទាហរណ៍អ្វីដែលខ្ញុំតែងតែលើកឡើងជាវីដេអូមួយមួយនឹងការជួយជំរុញពួកគាត់លើកទឹកចិត្តមិនធ្វើបានមិនជ្រាបទៅដល់មនុស្សជាច្រើនទេប៉ុន្តែអ្វីដែលបាក់ទឹកចិត្តវិញនិយាយតែមិនតិចខ្ញុំសែតខ្ញុំក៏សែតដែរអ្នកនោះក៏សែតដែរអ្នកមួយទៀតក៏សែតដែរតែបើថាខ្ញុំជោគជ័យអ្នកនោះមិនជោគជ័យអ្នកនេះអត់ជោគជ័យទេគេភាពពេតតាមព្រាវអ្វីដែលល្អចាប់តាមបន្ទាបទៅជាមួយអ្វីអាក្រក់អ្នកនោះជោគជ័យខ្ញុំមិនជោគជ័យចុះអ្នកនឹងអត់ជោគជ័យខ្ញុំអត់ជោគជ័យដែរមែនមែនមែនទេត្រូវគិតគេមិនជោគជ័យហើយដើម្បីបើគេមិនជោគជ័យយើងត្រូវធ្វើអ្វីដើម្បីជោគជ័យខ្លួនយើងពីព្រោះគេមិនបានមកពិបាកជាមួយយើងយើងខ្លួនឯងជាអ្នកបង្កើតផលលំបាកខ្លួនឯងជាបញ្ហាខ្លួនឯងរហូតបាទអញ្ចឹងនេះហើយជាបញ្ហាមួយដែលខ្ញុំចង់ចែករំលែកក្នុងថ្ងៃនេះបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំលើកឡើងខ្ញុំចង់ចែករំលែកបានដល់ចំណុចទី5ចំណុចទី6ខ្ញុំបានលើកឡើងមុននឹងហើយពេលខ្លះអ្វីអ្វីដែលគេហៅថាធ្វើមកឈួតឈួតពេលខ្លះហ៎នេះគឺមិនគេហៅថាយើងអាចបកស្រាយទៅលើមនុស្សជុំវិញខ្លួនបកស្រាយនៅក្នុងសង្គមរបស់យើងបកស្រាយនឹងការវាយតម្លៃជាភ្ញៀវរបស់យើងជាអតិថិជនរបស់យើងតើយើងគួរឡើយធ្វើដូចម្តេចពីព្រោះពេលខ្លះខ្ញុំអត់យល់ដែររឿងដែលមិនគួរឡើយត្រូវ share ឯងចង់កាប់ប្រព័ន្ធអារឿងដែលគួរឡើយ share ដើម្បីជួយបតិយោបល់ឲ្យគាត់មិនសូវបាន share អ្វីដែលល្អល្អមិនសូវបានបញ្ជាក់តាមមកពីហេតុអ្វីខ្ញុំអត់យល់ដែរ
Bà, hai này cứ chưa chấm nách đại của mỗi giang để khi nhung trong đặt tư này rõm bông ô này cả bạn tình hợp chật. Hai mình cứ lại bằng cách bà nhà nâng cả làng trò tự tiết tị. Vì bố, mau này hơi, bê này hơi, cứ chỉ bê này cả cả bài khốn. Cứ nơi sau bê và lý này cứ thua khốn này hay những ai cần overcome bà nhà nâng bạn. Bọn có số tha chấm nghiệp số lột nhá. Nếu bê đại dương chụp bà nhà complexity đã miên vị thí đại à chúi dương ai overcome việc bàn tế nâng ai lít thím bán nông ca đọc sài bà nhà bán effective. Chụp bà nhà nâng cứ chấm chọn lược mùi. Bê khá dương chọn ai đọc bà nhà chụp thím tỏ thím nâng á vô bị cùng hông thầm mùi. Nông nâng ưu tí hoa miên nẹ kè hào thà toxic, miên nẹ bông bồn. Ưu tí hoa thà nâng nâng miên bông mùi nẹ. Pram nẹ kì kết lo tay miên mà nẹ kết lo vitamin. Mà nếu ở vitamin này ai chung cá lá tiền vì pro mà nếu dương á cứ không nhảy chỗ chết ở với là nghe sụt đó bê cái cách ấy mà bán này cách vitamin nó máu tới chi tiền nhận pram nhận tiếp tục ở vitamin tập ở cho mùi gọt này mình chống bê khá ao tới chi đó bánh hà phải tự lý cứ thở bánh hà cùng vớt xe rồi mà khẳng vì pro bê khá đó bánh hà nghe sụt gặp bách gặp bốc mình tên bánh hà tích bóng hót đai lưu ấy bê bánh hà khá cùng hôn thông mình tên bánh hà gặp bách gặp bốc gặp hót gặp miên không có bánh hà cùng hôn thông năng này. Đại sao hạt ấy cơ môn khá mơ mà lõng ở bánh hà nữa. Đại sao ấy đại sao thông thêm một nước bánh hà sẽ ra bóng thông thêm một nước. Đại sao còn vô bị bánh hà tốt thì thua ở thông. Bà bánh hà thua ở thông bán là sao. Còn mình chắc đó bị ạ tốt nhưng hay ở bánh hà này ở effectively bán là sao đấy. Mên mà nước bóng bố chỉ chào. Bà bên mên bóng nước bóng bố chỉ chào thua ai mà nước nó ngắt. Mên nào phần nất ở vấy mua đi kia hai ta lược thật chật của này. Bà mình chẳng trong nâng copy paste tờ lơ vậy để xong vậy ní và thiên bot để xong bàn lược làng ní bà vì pua đôi khi chúng ta lại lược làng nhàng miết bom ôn chỉ trao ăn dồi xong ăn dồi tha hai đầu ấy bạn còn mình dồi được bao nhiêu hàng vì pua bao nhiêu chỉ trao để có cô lao giờ xong lại chết có phòng xong lại chết để hai con chập đam là ô tha nên khi chỉ bao nhiêu mỗi đại kia mình bàn bạc tay cá bất kỳ bạc hời hai cốt khuôn ai còn đang hai lừa hời. Đó bây hai trong một chóp có thua ở vậy có thua đứa chữ ấp bên nửa chán lại. Đó bây đó trong mắt mũi đai đó mình cắt. Có chấp đam bị phiệt mà thè. Ô cá bất ở nắng ai đọc bàn chân sóc. Hai ở nắng xuống mình tên hát ấy có mình đó. Vì dư bê bà đã hơi. Bê khá bông ôn tục bê và lia là hốt đòi dư cái lên cắt. Bà hai chấp đam cả hơi thà. Ờ bà tôi khuôn ai ta lư. Mình hát ấy mình prom thua ta ta mà vậy cái này nọ. Bông ôn bị khát đăng hai lưa hai được trong tay nền dễ dàng ấp prom thua thế đoạn là nữa trong ấp bông prap hai lưa hai đăng hai mà mẹ nạp đăng đi trong dễ prap nick ấp bông prap cao hai hai là bấy bông ôn mình prom anh vật nâng cái chiếc bánh hai là bông ôn hai cái miếng này kia bông không bông ôn bán cao bị bông ôn chui khuôn ấy thì hai cái miếng bị nè cái chui khuôn ấy ao bông ôn bán cao bị bông ôn chui khuôn ấy nó đây bà chứng bánh hai của mỗi chúng ta nhất khi bạn copy hai cái một pin trong một phiên được chuẩn bị lớn đặc biệt bom ôn ai châu mới ban hiện riêng luôn bà nè đại gặp ông ta tam là nặng bà hai bom ôn miền chuẩn ngõ từ lưới chuẩn đại nam môi thế ở trong chuôi lai sầm rải ở bắt bài chuẩn nâng ai su bàn bà nhưng miền tây đông này tì điện bà nhưng miền tây đông này tì điện tỏ hai bom ôn tới chậm video này chúng ta tha chiều video sầm khánh này nên cá chậm lại bao nhiêu ha bạn tập chất nên cứ chụp bao nhiêu ha mối đại mình nước tu theo vật tây chụp bà chẳng cứ trong trong một chiếc mà quên tha ca lực thực chất này cứ chia video hôm mua ra là cua lao chạy nè bom ôn và cọt ớt hai đứa quấy bạn phụ dương trong tập đáp tả với chồng nghiền với chồng nghiền với chồng nghiền được trong vậy muốn nâng chân ta ở đọc bài hai ở Facebook bán tỏ dương chạy đọc bài hai cái hai thang nét nát bom pô lưng chân miền tây tha bởi dương trong đọc luôn ai chân bị phịa với chồng nghiền nó đọc luôn dương kết ở với là lo lo bởi dương mà ngay ba bên này làm mau cái tài lương với chồng nghiền ở với cái đó mình chạy cả lại tài lương phịa lo là bao dương này. That's right, bomb problem mostly from the people who is not change mindset. Bạn, đòi lỡ nhiều bài nhạc bạn thực chất. Vì sao mấy bom ôn được bạn thực chất covid ấy cái tiền? Khi miền bài nhạc không có tốt covid, miền bài nhạc covid thì người khôn nhớ ở trên lực thực chất khôn anh. Mau đi hai pi sao mấy từ hơi. Bạn chẳng cứ trong cặp pi chấm nốt và mỗi chấm nốt này ca lực thực chất khôn anh nó có hành. Bạn chấm nốt lực thực chất khôn anh này không một phần nó cứ ai cái hai ta smart to. Tiếc luôn dương hơi những ai luôn ai với nhá cứ pê khá mà nữ là thơ chút chút bằng về lọ khi mất dốn thời dốn bị ba nhà năng pê khá mà nữ thơ chút chút bằng về lọ ta dương thấy thôi chẳng mẹ nó thấy xuống con anh ta dương thấy thơ đôi kê ấp thầy dương nên chỉ kê ấp thầy dương nhà chim cam đôi kê ấp và dương thấy thơ chẳng mình bỏ cót đi mình bỏ cót ở dương thấy thôi chẳng nằm bay tiên giờ nào rõm đứa gọi thế là thôi chẳng nằm bay lơ chật chật con anh ta kê thương chẳng bằng cái chục chính nhưng thấy thương chẳng này anh ấy là cái nát kịp gặp ở dương kê hai ta miên nhạc lát đa hơn từ lư
cầm nó phơi đá cho lơ đại cô lấy hai chục chơi à hai từ tiệt đại chiếm là pe hai từ đó tiệt huynh từ đại miền này tập buộc còn trôi nó pe là pe nắng ấy đó pe từ đó tiệt huynh từ đại anh ấy cứ mà mẹ chỉ mê riêng này cái hai thằng bằng hạt ở bom ôn là phải từ lý thế cứ bom ôn cặp bông tài trái bao kê cặp bông tài trái bao mê riêng nắng cặp bông tài trái bao kê bom pô sẵn cung nắng kê cặp bông tài trái bao nét đại kê cặp bông đã bom pô luôn bom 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 được cặp ôn ôn nắng hai đứa bạn chơi chất ao kê bom pô thôi bà dưỡng cô khuôn ánh chưa mà cha ca khuôn ánh bàn được khi bán pháp đi chùm nối chùm gờ bằng môi chùm nói chân chân chùm nói tí môi cầm nất mình cứ gọi trước bốn tay cứ gọi khai bê khai nhau khai mềm mộng bê khai nhau mình cứ tha cầm nất nâng được cầm nất bà nhà nâng việc tu đo thế nâng này việc thời gian khai mấy việc tu bê dỗ việc thay what the heck mong người ta biết mình cứ lại đo thế nâng tay bốm ôn nhớ thua ấy việc đo thế nâng bà mình đây nha cáp vất bà nhà nâng bánh nhẹ tay dường với nhau một bánh nhẹ bà cất ai prong bây giờ hay ở tay tay bị nứt mưa khôn này mới nay tha phụ dân thua ai cái đó đá phật đá không chịu vất cứ tới tập prong bây giờ chuyện này bị phụ miên ở vậy chỉ phép stay được phép ấy hay cất kết là hốt bom ôn bạn tận chất kháng đời xa hạt ấy bị kháng còn sao nên phải nạp cầm nứt mình chẳng pe là cái gì ấy lo lo cua đặt luôn này hay cùng đặt bảo với đây áo với chồng miên miên nay tha bởi dân đăng khôn ấy tha dương miên bà nhà tận nộp chất được gặp lấy chất hay cùng tới đáp nét áo với chồng miên chào pe không phân cái bài khuôn ái không phân cách khuôn ái ở lọ bà không phân thua ở lọ phút bố bê khá bông ôn ở dô khuôn ái bỏ nâng hai ôi nẹ nà dô lọ chùm nổ dương bà dân xong á là ọ bà cầm nất mình cú ở chứa bần tay cú ở khlang cách bài phong bởi dắt hai tay tay bình nất mơ khuôn ái cách khai bỏ ấp hai cách vang ngay tờ nạ cột mà nếu chú chất thua ở vãi nghi nghi xua bà bà xanh bà nẹ pháp đô ở ca xâm là chất bỏ nẹ ở vay vay nắm phạt đồ được nè, hỡi chồng nói chi bằng môi, chốt chốt bê khá lò, bà nè, nhóm bạn pin pin từ lơ chồng nói đại khi nhóm bạn ở an đang này, giống bom ôn mưa mưa, ta chồng nói ở vay chồng vậy nè, a chui ấy khi bằng buộc chồng nhóm cái thà chui chỉ tràn, về pro nè cứ chưa ở vay đại khi nhóm nô tục nè cứ bê khá cái hai ra vậy bột đỏ, bê khá cái chui tăng tam bớt, hai bớt bán tam cả tài sản. เนี่ยขยมบาลพิเศษสมองพอดูจำนวนที่ผมมวยชุดชุดไปคลาลอสู้เถื่อสู้คนไอ้ตายยังเถื่อเธอชุดแม่นอนให้จ้องชุดตามเกมแมนให้บักเกย์ชุดแมนยังชุดยังคอมพลีทที่เถื่อเธอชุดคลังดอกนั่นแมนนั่นเลยจะปัญหามวยนั่นคือปัญหามวยในการหาปัญหาตนุกจะได้นั่งไงพวกก็อาจจะเลือกคนไอ้ก็เลือกตัดจัดคนไอ้ก็ทาเกย์เถื่อบ้านก็เถื่อบ้านเกย์เถื่อบ้านน่ะแท้เกย์ลอจึงก่อนเจนจ่อมันนึกยังคนไอ้มีนพอลอคนยังกรุบเนี่ยmiền nẹt nát giờ số năm chật bà cất ạc cọ cầm miếng mà nơi không chất không dưỡng miền cầm nát ạc cọ tu tem pro phục ra tu tem bị phục lộc bà cất lo nẹt nó cầm miếng cầm nát lo không có tu tem bị phục lộc được cái nè bị buộc cầm nát lo nè cọ bị đa ôm giờ mỗi cái thế cả bớt rồi hai mình nơi dưỡng cứ miền lo cất đốt thì thế miền biển lo cất đốt thì cứ miền đa ôm xong được cái nè hai đôi bà ôm cất ta ảo với chừng miền năng cất ta cọ ta mặc hang chăng cất do ạc pha cọ nó khăng chi ạc pha lo anh chăngsôi xua con ai bị chậm nói nữa, bà hãy thử xua ta nắng chua dương ớt, bà mình chua dương thế cũng cắt tiệt, cũng thua nắng tiệt, bà nên chắc ngày nấy cứ trong miền chậm nói clay clay này cả chạy lại nhưng ta bóp ôm miền sầm núi ớt, ủa trong miền bê clay, bà bảo miền ai xua con ai bán nhầm sỏi cả một nhầm mình chọc lại, mau bị mà nước phía cháo chua chất, bừng rít bánh hà vô mốc tiếng đây mình vô bị bánh hà, bà mình bán bị phía.là ấn ấn rứa con mình prom đó bánh hà bị tội bà trăm tay bò vậy thôi anh đốt trong nói trong lực làm bánh hà muốn đấy đốt trong chồng nói tí bốn à mà nếu chỗ chất thua với lại nghe xua chim trong là bom ôm mùi mặt á khmer phep nghe xua na cho lon cắt cái nào mà khmer phep nghe xua na đại cho lon cắt khmer phep lủng bạc miền tây thao trong miền tây thao ảo với cái đó bà vô cho lon cắt phep lủng bạc chán bản nhớ xua miền tây thao mình đai anh coi sốc sốc vi tranh máu xua lại vì khmer nó không bị phốp lộ dương thế khmer nào vay xua thế không chỉ vật dương cứ dương con ai tài dương ai cai prai phep lủng bạc nắng ao từ phep nghe xua đôi mà đành thời trăm bịa chống á hãy bịa trong cai bịa sau đó bọc trong môi để trong trang tràn lệ nè ai của cai từ lơ khô các bác luôn ai bàn miền tây thao mạch trong trang trầm nỗi chất chất mà nơi dương ha pê kha nát chủng nát khuôn ấy nhưng cứ cất từ đời xa dương chỉ nẹt cất nát chủng nát nằng bởi dương cất nát chủng nát óc nát chủng nát dương nằng chay mà lọ bởi dương cất ở vây đại lọ ở vây đại dương thưa máu nằng gần lọ p đại dương ai cất đập
khu cơ ba dương bán á bẹt đồ dương có chúng cá ai xua từ đó khu cơ ba nó khu cơ ba nó có ai từ xua rồi bẹt đồ nó bán mới đây thà đồng địch bê khá chim cắm nhưng dương ở phải lãnh gì tôi dương sản mình sản trái tầm tầm khăn một phát chim cắm nó bằng cam prạ chừng nấu ở dương không ở ca chừng trong chi về phía bỏ dương bê lại dương cá prạ chừng nấu cá này chớ nhận chậm đam sản lãnh nhỉ anh ấy cái hai ta human nature anh ấy cứ cá hai ta qua chậm bắt được phía bỏ mà đây dương tu tới bắt được hai tao với đại thua là o đã ban lôi má cứ chậm đam sản lãnh tôi mình chui cho chim cắm nó còn sản lãnh chim cắm nó căng đây chưa ai chim cắm đầy dương tha luôn ai nó sản lãnh này cùng cả học luôn ai mong ôn cùng cả học luôn ai tiệt riêng từ tôi do nào vậy chung vậy nên không chung lại nhỉ dương trắng ban sưu bê thái bom ôn cùng cả học luôn ai miên nào vậy sưu tê không bị phục lục nè không chỉ vật bất nè xong bây giờ không sạch rương có kê miên mà đứa cất á mong chân chỉ rương nó ban ở viêm dương mơ nghi sưu nữa cứ cất ơ cực chung chung cho là mong chỉ vật bất mong bom ôn ăn ở vật bất mong bom ôn thua càng nghe bất bất nó không bay cho bao nhiêu lớn nhỉ, không chỉ vứt bao nhiêu là lớn nhỉ, cho buôn mốc là lớn nhỉ, bao nhiêu ha cho buôn mốc là bao nhiêu là lớn nhỉ, bà thật kết vì trong lớn nhưng mà chúng bà, nhưng khi bom ôn thì trang luôn lôi từ lơ gai ra, chạy bao chỉ vứt đấy, trên tay là phở biệt là chạy bao chỉ vứt đấy, anh ấy có ai bao biệt trong bà này bom ôn bay khác chạy bao chỉ vứt đời xa đấy bom ôn khuôn ấy bao khuôn ấy thạc luôn dưng, anh tới chiến trận, tại cả bất mình anh tới chiến trận, hết cái tà anh chiến trận từ lơ tà phò là cái Apollo all bom ôn ultra mới kịp giờ bao nhiêu ultra mới nha bom ôn ai chúc chơi ban dương từ thứ tôi bị chọc phải tay này khá ở đây bom ôn ai chúc chơi ban thì đau lên lưng cầm nó lưng đau tiệt ôi trong còn là khơi nhà video đứng vlog khơi cái chai lại thay chơi phèm cho năm muốn ta cặp bữa nắng kịp tu tâm bị kẹo bớt đi máu ở tay là bị hai dương cặp vật chụp ban ăn là quá tiệt nhóm trong tha off viên vậy món này so speechless món đôi là lấy trong cặp bông này vậy bom ôn con này do vậy được trong vậy nên do ta ăn là quá tới bị ban làm vài trăm bài đau cặp lưng cầm nó lương vay đại cô đẹp liêng luôn anh tự thương luôn anh đôi mình được cô tham làm bay chục trái ớt đi vì miếng công sở thôi chỉ cho để dân ai thương ban chục trái ban đôi thế nè hai đứa mấy mặt tự chơi tự chơi ra phơi chân chân tự đập bay chục trái bị ớt chục trái thì sầm khát bị ớt chục trái mà hai đứa phải ra mình chục trái đến cái sầm muốn bị ổi bóng ổn không có mình khơi chầm nát nha chục trái ban chỉ đang khát nước đờ với đại kia bị phía tới tám rồi đã cặp lương chục trái mình buồn đã cặp lương chục trái bóng ổn chén luôn ai nữa à còn là dương ai tất tiệt đi nhưng còn chén luôn ai nữa ao để thay dương cất với chấm miền cùng ai để cất áo với chấm miền bà mình cho ba thế nào đã cắt lương tới chơi chơi chìm lấy chốt chơi bà buộc chung luôn ai nhưng mà đã cắt lương bà hai chung một toàn hai con ai chốt chơi tại bọc ôn cái này thật nhưng miền chìm cảm cho không đại chung ai kia hai thang mà nước đại kia từ tour qua không thành công hai chìm nước kia hai thang nước không thành công bà giống như đây ta không chung thành công cho hai khi mình từ thưa ở ấy được đại kia thẹp ở dương thưa đào đầm bay chục chơi nè đào cặp lương quay đại cô đẹp liêng con anh họ chặt vô ngay nè bởi dương thấy không được họ khai chúng cá lá kem bị đôn muốn làm tiếp chục chơi nó bắt điện hay là khai ao dương ta thưa ao với chúng miên chúng cá như miên ba nhà sau cặp hiệp mình ba thằng trai lôi là tiếp chục chơi nó ba tiền nó không miên này khi mà vô là giải trăm trong mà ha còn mỗi giang này bao phôn mình tiền trăm hay cất ở trời việc đôn nó ngồi mà vô mình ấy bao trong nít cứ trong cất thở vì anh ăn nói nghe xuống bàn tay nhưng cất thở đôi thì không mùi chốt bê kha lọ thằng cất đã thằng trong miên này thằng mày bà hay muốn thế này khi trong vậy bị chồng nói chuyện môi cầm đất mình cua chưa bàn tay cua khai ta khi ông đi đây thầm ấy sometimes like what the fuck why we have to like believe it mình chắc trong ví dụ chắc xong excuse my language bà mình trong bên đây nha what the chắc nghe trong bên này chẳng bà với phúc chúng ăn chua hai đôi bông ôn thật cần chẳng bà chẳng I think you all can be better than this nhưng cái tháp bông ôn mau ni hai bên ni hai ai thua ba nào vậy là lo trên đường thiệt mau ni mình men mau tranh bao kia đi bà bông ôn miền cao tiếp tiếp chỉ trao miền ở ngoài đây dân ai xoay nhôi chỉ trao miền ở ngoài đây vô mà thắng thay chỉ trao cùng lao như mà chất lương đi bà miền trao này để dân ai vô mà thắng thay bàn chẳng cứ cùng lao chơi tại tam kia bà chỗ tân tam bắt chưa kịp hoa lọ phần tay cùng ao chỗ tân tam bắt tay bắt kho bà bắt kho miền này kịp hẹp ao chỗ tân tam bắt phần năng ba này cùng ai bắt lương năng tiền nhẹ la chỗ chất thơ lơ ở ngoài kịp hẹp tiền bà thơ lơ ở ngoài kịp hẹp tiền ở con bong ở con tròn bà chắc chúng mình là với cao pika sống ca chạy lấy bị tổ này ban chào những cái video mua đại là o sân khấp tại vì chạy lấy ban chào mình tên video mua nó bao nhiêu nắng chạy lấy tập ban là bay giỏi chiêng này khi mà đăng cả hai đấy ban bằng bay giỏi chiêng này cô lao nhá tập ban đôi lại chẳng mặc quần chiêng bị post tại video ca chạy lấy nhưng cầm đất là lo bà video đại ca chạy lấy đại kia relate chụp bóng ô này ta ắt khát đi do tôi đáp lên nha bà do tôi đáp lên cho bà do tôi bị viết lên cho bị post
dân thật đáp bám luôn nhớ thật đáp nhau chúng ta luôn ngay bà nằm bây giờ như cách thay dân ai thừa ba đường chẳng ớt hay ai lỗ trên đường ớt đang và cay trên đường ớt tất trong tất kia trong tay tại kia ta xa là bóng nhau chúng ta luôn ngay bà ở với đó cứ thời son cắt ca xa là bóng bên tay mình men xa là bóng với khó khó thì bà thấy không vẫn thừa với đã lỗ lỗ bà cũng kết ấy khó chọn vì nhưng nghe rõm thà bóng ôn kết khó chọn nhưng mà vô là bà thấy không vẫn kết ở lỗ lỗ bà bóng đại con vậy cứ xong hai phần chân bàn tay nhặt trong bàn bạp tha bom ôn hiệp chục cháy rồi bom ôn cứ băng ái trở lỡ bom ôn vì bố mà nước mà nước môi môi bột côn môi môi miếp nó thẳng ngất khó khó nè từng nhóm từng kê bê nhóm ca chai mà lấy không chai mà lấy chìa ruộng trong chai mà lấy chìa bột côn nó bọt bị sao rồi bọt nhóm nó tư chìa xa thì nó áo bom ôn bị phiếp ní hai đẹp trong tay này lực lang tha đôi ở vậy là bom còn có bông giấy nè bom ôn thở mưa và thiên đập bót ở chỗ bà bị bom ôn ôn chơi rơi thì sao vì tàu mùi mùi bê khá ở ban mưa và thiên đập bót vô tại anh ở water lứ và ở hai nhà ca bom ôn nó út do mùi và thiên đập bót đến cứ vậy bị ca út xa hà cầm bom ôn vô tại anh ở water lứ và nhà ca ca cũng còn club nét như là sao hai bom ôn ở an và thiên đập bót trong ban lực lang bị bót chấm nói qua khác nó chỉ cho đó ngay bom lực lang nó cứ chỉ lọ bà nát cầm nát bom mình đứng mua nhiều mua từng bom ôn nhà cầm bom chạm mơ nữa nghe mình có thằng bom ôn control trong thằng oi bọn ta ôn quân chỉ cho này ba cầm bom chạm tam đàn trong bàn đi hai nhận đại cầm bom chạm mơ mình bán share group kia thằng oi đã ra hết đấy được bom có lực lang nhưng bên khác nát cầm nát bom trong nào vậy được trong vậy nữa bây mình bán relate đó nè mua chấm nốt con cá thả bia lọ tái miên nè mua chấm nốt đấy cá thả lọ tái chấm buốt trong vậy thằng ca chạy lại bao nhiêu mua nè rồi áo đã chạy lại cứ mình đã không phận nai nôm như tập lợt các loại phía chọn cứ không phận nào nhiều quấy đã lo lò nơi cầm đất đã lo lò hình chất ba chấm cua khiếm bỏ ba chấm đất lo lò không phân ca chạy lại hay share bàn chả nào và hai khiếm tập tua score nơi cầm đất bom nữa những tu tiêm bị phục lô cứ cật khó khăn được không đôi mình lấy ưu thế mỗi hai đôi mắt lộ nhang ngay nó bẹp bỏ kiểu phổng lộ nhang bẹp ai so bị khốn đỡ lấy chúng ca tay luôn một cơ sở đang chắc à hai đôi mắt lộ nhang phổng bẹp quạt co thiết ưu thế mỗi hai đôi phổng bật lê cho nó bay trên hiện nhân sáng hai đôi phổng đồ pocket square nó ở với c mười ai được còn mình oi c mười ai được còn đồ ở với boy mua xem xin nó cầm đất bom mình đưa ra cặp bông tại tam đan cư miên cao bị phiền khó khăn được không tại trong mình chop you have to be yourself you have to be your own boss miễn là thằng bom ôn tôi thua chỉ mà chắc ca khôn anh thôi thua chỉ mà chắc cầm đất khôn anh thôi thua chỉ mà chắc luôn dương tôi lỡ ở với đại dương sầm lại và đôi ở với không vậy nữa đại biệt so với chúng nhân nè ai phụ cái tôi lỡ khu ba khôn anh bàn miễn là thằng bom ôn anh miễn là thằng mớ you can outcome your smartness by yourself by dương chắc cái hai thằng ta luôn dương chắc ta luôn dương không phân thua nắng khuôn ấy là bây xa là bóng là bây kết ở vậy thôi mấy ở khuôn nhân chả vậy thôi mấy ở càng cũng đất càng là khuôn chẳng vậy chẳng á ta lộ nha nâng miên vẹn sắc xa nâng ca phạp đố nó cũng đất đầm bây ở chỗ nè phép ở vị trí miên từ lựa ụt đọc nâng ấy miên bóng miên trong nâng miên vẹn khai khai bà chanh mà chập bà chanh mà chập nì bà để chấm muốn cho nam phi phong và phi về đám sang phi phong phải biết ở với cái đó có việc cả là lõa và xá hay là miến ở với đây là chua chấm với bom ôn từ lưng không sang phi phong và phải biết trong miến cầm đất ca chấm lấy trong miến cầm đất lõa trong miến cầm lưng nên cả đó sai bao nhiêu bom ôn chỉ tròn và trong bàn cầu tục và mở cho họ muốn trong bàn lực lao bị bao nhiêu ta dân cô lao thưa trong lưng thì là bọn bọc trong mối ta dân cô lao thưa cái lãnh thu ca bao nhiêu á ao miến sẽ cầm một phép ở lõa là việc mình bọn ôm mấy đai nó khơi nhé bê khắc lại thứ ca bao nhiêu những cái tha kia hiệp trong bài bọn đang lỗ à mà đai những chỗ đó như mèo làm thốn nhé ca thôi cả nó chỉ một thiên là bọn mười một thiên bọn mua tiền bê khắc dương thật nó cầm đất bao nhiêu thử thua ai khuôn ai nó tha dương chục chây bạn nó cầm đất áp kho cầm lạnh bao nhiêu này là lực tập chất khuôn ai nhưng mà ai thua ban nó cầm lạnh nó kịp chục chây nè nên đây ta anh mình chấp bách bóng pin mà nói phía nói cầm lạnh ba này and half of that success ba này bà mình chấp bách phú lý này bà chẳng hạn nó có chỉ lò mười này họ con chọn bọn bà xin xin không ta share bán chọn hay xin đừng miên video mấy mấy tiệt bà chẳng thế ní xong xong mình chọc lại phần nắng hay khi mình miên video vẽ mà nào đa cao cao hay bộ bộ đầm miên trong ngõ sầm nổi ai đặt nó không sầm nổi cháu chơi sầm nổi không comment nữa nó xong mình tam đan hay nhầm mình chơi tam đan mà đó mùi đầu mùi rồi được gặp private xua mặc xong bà họ con chọn hay xong chun po bom ôn ở kia chỉ pot bàn hà covid hay máu ni hai pe ni hai cứ dương tới tay
hai nơi chập đam ăn ở quất bà máu nấy cứ tao ăn ở quất tận óc nia hai chập đam rút tận óc nia bông ôn cũng ta đấy lành tao máu đai bà hốt ở lớp máu nấy cứ gặp phong hốt bà trong bông ôn cứ tao đã rút ôm như muốn trong này đồng bây thì chúc tôi phim chụp chơi được óc nia bà trong chấm cái thà bông ôn ai thưa bán trong cả thưa bán trong thưa bán bông ôn cái là thưa bàn bà thưa bàn là o trên trong điện bà sân sông chun po hay trong prata tha gặp sai bông ôn óc nia hai chúng tay tay đồng băng hai đồng băng tiệt video bọc chấm được bán share ở căn ta little chẳng hầu bây giờ trong trang bán cứ trong sản phẩm thảo bông ôn chui share like video này khăn ở con cháu hay chủ nghiệp đia hay